وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه amma ba'd. Wahdaniyat artinya sadatnya, sifatnya, perbuatannya. Tuhan yang kita tuhankan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah kita yakini hanya Allah yang memberi bakas. Dari tiada kepada ada, daripada ada kepada tiada. 3, kita yakin bahwa hanya Allah yang memiliki akan segala apapun yang ada di langit dan di bumi, serta apapun yang terkandung di dalam keduanya. Itulah Allah Tuhan yang kita tuhankan, yang apabila beriktikad seseorang bukan Allah sebagai Tuhan, syiriklah hukumnya. Atau dia beriktikad lain daripada Allah ada yang memberi bekas, maka syiriklah orang itu. Atau ada yang beriktikad yang lain dari Allah memiliki, sama dengan seperti Allah memiliki, pun adalah syirik adanya. Maka wajib kita mentauhidkan Allah. Barang siapa yakin dan mengiktikadkan seperti itu, maka orang itu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Didasari oleh keyakinan bahwa hanya Allah yang memiliki, hanya Allah yang bisa menolong, maka apapun urusan datanglah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di siang ataupun di malam hari. Setelah kita datang dan ngomong kepada Allah, ya Allah, ulun ada urusan, ulun ada masalah. Allah menjawab, wahai hambaku, kau benar sudah datang dan meminta kepadaku, tapi tolong hargai makhlukku. Allah menyuruh. Yang menyuruh datang kepada makhluk adalah Allah. Maka orang yang mengamalkan tawassul adalah puncak dari kehambaannya kepada Allah. Puncak. Kenapa jadi dikatakan puncak? Karena dia ma'asi. Orang jadi hamba ma'asi. Beda dengan iblis. Iblis disuruh menghargai Nabi Adam, protes. Seandainya kita mengarasi misalnya, Tuhan, ulun garing, ulun datang lawan pian, tolong sembuhkan. Karena ulun yakin hanya pian yang bisa menyembuhkan kesehatan ulun. Apa kata Allah? Bujur, ikam datang sudah kepadaku, ikam meminta kesehatan lawan aku. Cuma hargai doktor mangko ulah sebagai makhlukku. Datangi sana. Itu yang disebut tawassul. Nah, ma'asi kepada Allah, mendatangi dokter, menghargai dokter, puncak dari ubudiyah. Seandainya kita ngomong, Tuhan, ulun kedahanak, logika aja Tuhan, maka pian maulah dari garing, hilang garing, menyembuhkan ulun tuh pian. Ulun ini jangan dites-tes Tuhan ya. Ulun lon pian ya, ulun kedahanak lon yang lain. Ulun pokoknya pian toh segala-galanya. Ulun yakin hanya pian yang menyembuhkan ulun. Bujur hai bungulai aja Tuhan. Nang menyembuhkan tuh unda. Tapi undalah nang juok-juok datang memeriksa nyawa. Undalah nang juok-juok mengurut nyawa. Undalah nang juok-juok menyuntik nyawa. Ada. Unda baolah makhluk. Ngarannya majuhar unda, ngarannya unda betampai dan betajalli di makhluk situ, hargai gitu. Maka barang siapa
maharagai melaksanakan perintah Allah, maharagai lawan dokter tadi ngarannya orang itu ma'amalakan puncak dari kehambaannya sebagai hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Datang ke dokter. Kenapa disuruh? Haragai ya Tuhan. Assalamualaikum, salam, masuk ya dokter. Apa keluhan jarnang dokter nih? Nang datangnya halabiu juga. Makasih tuh dokter. Kusah betakun lagi. Mun situ dokter bapak betakun. Nah itu panggil dokter kayak pun anak tahu keluhan. Nyawa dulu bekai sabung mulai. Ini nah kepala tina putar-putar. Anu tahu kenapa kah? Oh ya dokter. Ini nah obatnya. Lalu dijulung dokter obat ahlinya. Nah, nang memberi kepintaran dokter itu siapa? Allah. Nang dokter tuh jadi mau siapa? Molahakan Allah. Nang jadi dokter tuh menulis resep di atas kertas, nang jadi kawa menulis tuh hasilnya tuh siapa? Molahakan Allah. Pas kalau Allah nyuruh datang ke situ. Paham kita bepender lawan dokter. Coba bepender lawan Tuhan. Ayo kamu nganga-nganga. Kawali kamu bepender lawan Tuhan. Kada kawa. Tapi bepender lawan dokter seperti melihat spion. Walaupun ikam mencengangi spion, tapi ikam melihat dalam spion itu siapa? Jelaskah? Paham nggak? Kelihatan di dokter tuh Allah Ta'ala. Bukan Allah bertempat di dokter. Bukan Allah belukup di dokter. Sama acil dalam spion. Kalau pang acil masuk spion kada. Hancur spion. Kada. Kelihatan acil dalam spion. Kelihatan Allah di dalam dokter. Bukan Allah belukup dalam dokter. Kada. Bukan Allah itu ia dokter. Kada. Cuma kelihatan. Paham gak? Maharagai lawan dokter. Tukang urut ya Tuhan datangi. Padahal kesilahu datang lawan Tuhan. Tuhan ulun kesilahu ulun yakin kian jenang menyembuhkan. Karena ulun sudah belajar wahdaniyat. Wah. Bujur ya Tuhan nyawa datang wadah unda cuma unda minta haragai. Tolong datangi tukang urut haragai itu makhluk unda. Di situ unda betampai. Kelihatan unda di situ. Lalu datang ke paman urut. Syiriklah. Kada. Mendatangi paman urut itu nak kada syirik. Kenapa? Disuruh. Kada karena menuhankan, kada karena disuruh. Bukan karena menganggap sidin Tuhan, kada. Lalu datang. Amunnya sambuh siapa yang nyembuhakan? Kada berubah keyakinan kita. Hanya Allah. Cuma haragai tukang urut. Ini ngarannya wasilah. Ini ngarannya wasilah. Perantara. Nah, maharagai tukang urut satu datangi. Dua, amun sidin mau urutakan tuntung haragai nang kedua makasih pamanlah. Itu maharagai ngarannya disuruh Tuhan. Nomor tiga, julungi amplok. Beisi amploknya. Iya kan? Maharagai ngarannya. Nah. Paham gak? Bahkan siapa menjulung amplok ke tukang urut, sebelum tukang urut menerima, Allah lah menerima amplok itu. Paham tuh ikam sudah tak? Sifat 20 belajar pang sudah. Hafal, ada mulai wujud lagi, mulai belakang hafal. Ayo, buhan ikam nilai lihai. Ada gagampangan pang bapicin jin kadap. Jelas? Paham? Nah, lalu tongkat tuh sama aja, tapi tongkat Nabi Musa lain bisa membelah laut lain.
Hajar batu sebertaan sama aja, tapi Hajarul Aswad lain. Tuhan minta haragai, cium ya Tuhan Hajarul Aswad. Nah, lain. Ada kok disamakan pang anu komik lawan Quran. Hah? Komik buku juga, Quran buku juga, tapi haragai Quran ya Tuhan. Di situ ada kalam unda, itu makhluk bujur tapi unda minta haragai. Nah, maharagai makhluk inilah ghayatul ubudiyah, puncak dari maasi. Mun pakai logika kan pada maasi. Bapak datang ke dokter, munnya dokter kada bisa menyembuhkan juga. Bapak datang ke tukang urut, mun tukang urut kada bisa menyembuhkan juga. Belajar pang sifat 20 sudah. Yakin hanya Allah yang bisa menyembuhkan. Bapak datang ke tukang urut, protes kan lawan Tuhan. Sekalinya itu di situ kita bertamu jawaban yang kita cari. Tapi kadang menuhanakan, kadang memadahkan Tuhan ada di situ. Handim apalagi mudahan paham. Ini nang anum-anuman ini nang sekolah-sekolah nih kam bujuran tumun sudah agama masuk, pintar pulang, masya Allah. Kada kisah muha biar bungas. Kada apa juanya kayak itu jua muha tuh bungas tahu lah hikam karena membanding ke bawah aja. Bujuran tak. Ini nala bungas karena membanding ke bawah, coba banding ke atas, kada bungas lagi, hilang bungasnya. Jadi bungas tuh kadada, bujuran, nanti apa lagi? Nah, lalu Allah pun menyembunyikan wali-walinya di dalam makhluknya. Haragai makhluk Allah Ta'ala. Jadi masing-masing ada nang bisa berurutan, ada nang bisa besuntikan, ada nang bisa becabut angin. Itu semenyaan Allah tuh nang betampai. Walau ini makhluk. Bilanya datang ke tukang cabut angin, dicabutakannya nampak benar kelihatan Allah Ta'ala di situ. Mudahan paham. Nah, maulah kan misalnya masuk angin, datang ke Allah Ta'ala, Tuhan. Gimana pian? Kenapa gerang Tuhan? So angin, cabutakan nam. Bungolnya aja Tuhan. Nyawa kada kau datang udah unda kada mungkin kau udah nyawa karena unda mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, Mbah Pang haragai tukang cabut angin ya Tuhan. Di situ nyawa bila kesana datang tatamu unda. Tak dapat lawan unda. Lalu datang, siapa Tuhan orangnya? Nah ini cacariannya gitu Tuhan. Kita kada tahu. Lalu betakon, oh si Ano jar bisa mencabut angin. Wah, cabutnya seberatan anginnya kada angin lagi awak kita tuh. Habis dihinak kada awal jual lagi mati. Nah, tenang tukang cabut angin. Di situ, nang kawa mencabut angin Allah, nang kawa menyembuhkan penyakit Allah, yang kawa menghilangkan kesilahu Allah, yang kawa menguruskan segala masalah Allah. Cuma Allahnya punya makhluk yang Allah di situ minta haragai. Siapa maharagai makhluk sama maharagai Allah. Siapa berterima kasih lawan makhluk sama berterima kasih lawan Allah. Siapa mentaati makhluk asal itu syariat sama mentaati Allah. Man ata'ar-rasul faqad ata'allah. Mudahan paham. Nah, jadi paham sudah kan, jangan takutan lagi datang ke kuburan Habib Basiri. Assalamualaikum ya Habib Basiri. Nah, Waalaikumsalam Disiden. Kan benar ya kadang dengar. Orang wali-wali hidup, jangan wala aja hidup dalam kubur. Nah, lalu beb, ulun beb ada urusan apa ya beb? Ini nah berdatang tapi terima orang, muanya ada bungas di sini. Misalnya, nela. Artinya apa tak? Artinya apa? Minta ke Habib ini maharagai, bukan minta lawan makhluk itu menuhanakan kada. Sidin adalah makhluk pilihan yang diharagai. Datang ke Sidin. Ada kegampangan. Ampun laut Nabi Khidir kada kawa. Ya Allah, itu sudah hak. Nang mau urus hujan siapa malaikatnya?
Mikael Gorbacok. Mikael, namun dibalik Mikael ya Allah juga nampak bujur kada. Nah, tukang cabut roh siapa? Azrail. Nah ada kalau makhluknya ya Allah, tapi dibalik Azrail nampak siapa? Ya Allah juga. Cuma ini penyerasian mencabut roh tumun harus ada makhluk, bukan Tuhan bergantung lawan makhluk. Ada kawai Tuhan mencabut langsung, tapi itulah sistem prosedur yang dikehendaki oleh Allah. Nah, tukang bagi rezeki siapa? Mikael. Tukang tiup trompet siapa? Nah, untung kada umpat bertahun baru sih Den. Jakat hidai kam songsong kiamat. Nah, jelas kah? Paham kah? Nah, kita kada tahu nih, nah di awak masing-masingnya ada tajalli Allah. Ada kelebihan masing-masing. Ada nang bila sidin ini memirik acan nyaman, bila nang ini kada nyaman aneh juga. Padahal apa nih? Perawitnya sama, acannya sama, wadahnya sama. Tapi bila sidin nang memirik, ya Allah, sampai nang makan betakon, adakah lagi jar? Kenapa karang jangan kawal? Buang mulai ya. Padas lanar. Nah, ada nang lain menurut an lain juga lain tangan lain orangnya, jujur lah. Nah, iya. Nah, bahari tah orang minta wapak lawan Habib Saleh Tanggul. Datang orang nih berjualan enggak, kada tapi payu berjualan enggak, kada tapi payu minta wapak ditulis sidin, gulung-gulung-gulung simpane pamayuan berjualan aneh juga. Datang pulang sikong, berapa tahun sudah kawin kada beranak nang bini. Kada mau betianan jauh lalu beranak betianan yang ada. Datang ke Habib Saleh Tanggul diulas sidin wapak set mau betianan lon beranak. Nang bahuma datang juga, tetapi penghasilan nih berkebun datang juga, minta wapak juga sekalinya berhasil. Penasaran bertiga nih bepepatuhan orangnya, nang pedagang tukang beranak tadi lawan tukang kebun tadi patuh nih. Kita buka pang wapak Habib Saleh ini apa? Bimbai muka. Tulisannya mudahan selamat itu aja. Tulisan wapak itu mudahan selamat. Coba ikan menulis. Tangannya lain. Tuhan betampai di tangan Habib Saleh Tanggul, apa nang ditulis sidin jadi. Apa nang ditunjuk sidin jadi itu tangan Habib Saleh. Nah, ya lah. Tangan kita tunjuknya nih hilang. Mengganggu bener lindung ini jurang catok orang lon parang. Nah, bukti Allah hidup lah. Bukti Allah hidup. Tuh di Surabaya 9 ikung ngaran Mbak Saleh. Itu karamat ngarannya khoddamnya Sunan Ampel. Ya. Tuh Mbak Saleh bertahan asli loh. Kada ada duplikatnya nih tuh. Mbak Saleh ke-9-nya nang mana nang asli asli bertahan. Kenapa? Inya Allah nang kuasa. Nang seikung ni Allah juga nang kuasa. Pang kedua Allah juga. Pang ketiga Allah juga. Apa nang diraguakan? Nang diraguakan apa? Ini jaka ikam nelah mati, hidup pulang bahasa Tuhan kuasa. Cuma indah mubah muha ikam ni, nang kaya ikam ni juga. Kenapa? Muyak Tuhan melihat dengan ini juga. Jadi lalu ubah-ubah nah. Kenapa lita arafu hikmatnya bapipinan duan. Mbah belalain muha ni nak ada samanya. Jangan muha nih, nih bikin kada sama nih. Jadi nomor 1 nih nak ada sama. Ya. Jelaskah? Nah, jadi aku nih begamatan menyampaikan ke masyarakat nih. Karena kadang-kadang masyarakat minta lawan kuburan syirik ya. Amun manuhanakan bujurai. Kita kadang manuhanakan. Isidin itu sudah mati ya Bapak minta. Kadang mati pintarai. Jangan sidin.
ikamnya tuh masuk ke kubur kada mati, bujuran. Percayalah. Hah? Nah, dalil nang logika aja dulu. Siapa ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Apa memberi salam mun mati? Maka kada bagaduh wali, kada bagaduh wala. Ya Allah, siapa aja bila kita ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Antum napa? Lana salafun wa nahnu lakum taba'un. Nah, ya kan? Nah, yang kedua dalil mayat tuh hidup di dalam kubur kada mati, mungkar nakir datang. Apa mungkar nakir batakon? Kalian nyulungi rokok, Bang. Yang tukang talakin mesti wara rajinna bila datang dua ikung malaikat, maka jangan takutan, jangan gementar, jawablah dengan tenang. Bila inya betakun, siapa Tuhan nyawa? Bila itu pertanyaannya, siapa Tuhan nyawa? Jawabannya Allah. Bila nang lain, terserah nyawa lagi bisa-bisa yang jawab. Itu pertanyaannya bila. Karena datang pas kehabisan. Nah, karena ada seorang laki-laki datang di kubur, datang di kubur, nah, ya kah? Datang di kubur. Nah, bilanya betakon siapa laki-laki ini? Nyawa jawab saja. Itulah Nabi Unda. Itulah kekasih Unda. Nah, kayak apa hendak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni jak ada pinandu. Kayak apa hendak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni jak ada paham ilmunya. Nah, jadi belajar bagamat sedikit demi sedikit. Nah, kita kada tahu nih anak lawan abah nih, bisa aja kehebat anak pada abah kadang-kadang. Karena Allah yang bertajalli dengan sekahendaknya. Kada kau diapa-apai kan. Abahnya berhuma, anaknya pejabat, kada tahu. Anaknya kasihan, abahnya berhuma, anaknya tuan guru. Nah, abahnya kesian miskin, anaknya sugih, mati bang sudah abah mamanya. Allah itu betajalli kada menggaduh abah, kada menggaduh anak. Bila Allah betajalli jadi. Jelas kah? Paham kah? Nah, di kayah Nabi Nuh ada kelebihan, di kayah Nabi Idris ada kelebihan, di kayah Nabi Musa ada kelebihan, Nabi Sulaiman ada kelebihan. Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki seluruh kelebihan daripada alam semesta dan seluruh kelebihan para nabi dan rasul. Ayo. Jadi Nabi Muhammad tuh jak kasihin anak membelah laut balah. Kayak apa Nabi Musa dapat sih dan lebih lagi dari Nabi Musa. Nabi Yusuf so kayak apa bungasnya sampai julak leha tegila-gila. Ada kegampangan julak leha julak. Amun sepadan umur kok kurang labeh jatuh cinta nih julak. Julak tuh kan Tuhan angkat tapi benapsu lagi sudah. Iya jatuh cinta lawan Nabi Yusuf kayak apa? Sampai perempuan-perempuan Mesir yang diundang ke kota ke istana itu semenyaan kagum dan berucap, ini bukan manusia, ini malaikat. Saking bungasnya Nabi Yusuf itu separuh Nabi Muhammad saja. Apa kan? Ya, apa? Hah? Ya. Cincin Nabi Sulaiman, Nabi di belakang becap khatamun nubuwah. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Kemana aja menghadap pokoknya selamat. Siapa orangnya yang paling hebat? Nabi kita. Nabi siapa tuh? Nabi kita. Ada kegampangan. Nah, jelaskah? Pahamkah? Lalu paham sudah ikam. Nah, kenapa minta ulahakan kopi lawan bini boleh? Siapa madahakan salah? Maharagai bini bisa beulah kopi. Nah, siapa mola anak siapa? Allah lah. Tapi kan menggawi Allah lah. Nah, diperkosanya Allah Ta'ala.
supaya Allah Ta'ala betianan kada mungkin. Siapa nanti gawe ini ya lah. Nah nina anum-anuman lah munnya aku salah minta rela ini piling aja mun kasap kada jua bang kina banyak na anum-anuman ini kulihat mengocok kada tahan lagi menyandang di mapa minta rela munnya luput lah lebih minta rela munnya bujur gitu nah hendak kawin jujuran kada kawin tian itu kajong ya nang akhirnya tuh sabun sunlih lakas habis kesian dikukurangi pintarai mubajir kalau di situ ada wali Allah Ta'ala ika mengocok malah sok mencurat ketawing anu jamban cos busiah wali nang itu kesian sidin melacung di tawing jamban nah ya ragai itu jangan tadi pang jangan dikukurangi mengocok kada tahan lagi kan bawa aja kawin aja kada ada duitnya guru nya kawin kada lawan duit juga pokoknya jangan bepilih asal lawan nang bebinian kawinnya aja jangan lawan ayam telon kambing betianan kambing ya nang menunggu ya ten lahir tak najar dahan jangan mirip unda dahan jangan mirip unda ya dahan jangan mirip unda pang lahir dasar kambing juga pang alhamdulillah jar babayan meninggalkan abah ya nang selamat ketahuan seandainya inikah pelakunya nah iya kah lah nina anum-anuman nih karena zaman sekarang ini godaannya itu nang anum-anuman nih bujuran tuh ikam banda ikam tuh kada segonol awak ikam cuma manggaduhnya ngalih awak ikam ni gonol lah neng itu halus saja gonol awak ikam pada neng itu padahal jakannya di cor misalnya dulu tuh ikat ya jarat ya kada kawak apalagi pulang di luar bebinian bahambur bebaju tapi kentat saya sian bulik mandi wajib nuntut ilmu tak kalang dikawin ayo nuntut ilmu tak kalang dikawin belum lagi kelas 3 aliyah lulus kawin ya nang kitab kuning kada membaca lagi kawin kenapa artahan lagi guru ya berapa buting dah sabun sunlih habis ayo sudah jalan yang bijak kawin habis nikah jangan kada nikah pintarai bujuran tak bawa kawin nak kasih umur lun anu aja lagi tapi nitu tuha buktinya tuha pintar pada ikam bangun songsong pada ikam kembalum lagi bangun dehnya menggarak kasihan lah nang anu-anuman nih kada dapang di muka ni pinanya nang pina mengocok to kada ada di masjid bapak jawab kocok-kocok lah alhamdulillah iyalah nah jadi haragailah benda di alam semesta kada syirik kenapa kita kadang-kadang datang ke udah tuan guru bila anak beranak bini minta tiupakan berharap kalau pina pas Tuhan di situ betajalli pas bepang tiupakan sin mendusur beranak nah kada tahu pang nya ada anunya ada jalurnya Tuhan nang maulahkan jalur tuh nah banyu jam-jam tuh apa niat kada gagampangan nih pun banyu sumur biasa kada ada apa-apanya tapi bila banyu jam-jam nah ya Allah ulun minum jam-jam supaya ulun ampih pangantutan pang minum kada bakantut lagi berbahaya juga hati-hati berdoa kada pangantutan pas kada bakantut lagi ke rumah sakit pulang ya nang lalu ya Allah ulun kada jadi minta bakantut pulang bakantut terus hati-hati lah berdoa
Nah banyu jam-jam, ya Allah, apa niat kabul lain banyu sumur. Nah, ada kegampangan nih kan. Baju Nabi Yusuf tuh disapuakan ke Muhabah Sidin, ambil kabur mata baju Nabi Yusuf. Lain, semua punya sir, semua punya harga, itu aja sudah. Maka hargailah benda. Kita kada tahu, kadang-kadang ini segan ini segan ini segan ini. Siapa diberitahu ininya itulah orang yang luar biasa dapat keberuntungan. Ya nang kadang-kadang daunnya sengot kucing toh 7 lambar jar di jarang di banyunya ya secangkir diminum sagan darah tinggi kita kada tahu muka ada Tuhan nang memadahkan ya Allah. Nah di situ berarti Tuhan betajalli. Nah bila sakit parut minyak gas lawan bawang habang di apa diurutakan di buku lali. Nah bila sudah mau bom meletup, nah ya to dagom nyebak antut diam sudah selesai. Nah ya Allah, bila pina anak apa jar mencigu wah apa kain lampin ya nang rabitannya nita di situ sekalinya Tuhan bertampai nyen Tuhan juga nang nyembuhakan cuma mencari haraganya nih di mana. Mencari haraga, mencari sir, mencari hikmatnya nih di mana? Nah, paham nggak? Jelas kah? Nah, jadi kita jangan menghina nih, kada boleh dihina, kada boleh. Semuanya ini punya haraga beratan. Kita kada tahu. Memang manusia punya kekurangan, tapi pasti ada kelebihan. Allah yang bertajalli di manusia itu ada aja kelebihan masing-masing. Ada aja tuh apakah kada tahu kita. Maka dari karena itu sudah ulun padahkan Allah sembunyikan wali di dalam makhluknya. Maka jangan pernah kalian menghina makhluk. Siapa tahu terhina wali. Allah sembunyikan taat yang bila digawi masuk surga. Allah akan memadahkan apa taatnya. Oleh karena itu gawi semenyaan taat. Siapa tahu pas kenanya. Sekalinya kadang-kadang minumi kucing darah surga. Nah, hara surga melepas nano apa ngarannya lalat mijini menghirup segan minum tinta aja surga ada tahu kita. Jangan hina kebaikan. Allah sembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan supaya kita menunggu di setiap malam bulan Ramadan itu. Arti menunggu di sini beribadat, kadang menunggu di batang banyu bang mahadang mencari cirinya jar banyu tuh es. Pohon pisang terbalik. Lambatnya mahadang terbalik, nyenang berbalik minta. Iyalah. Seluruh dunia tenang, atmosfer berhenti, ramai seperti sedang menyambut sebuah kejadian yang luar biasa. Yang asalnya bumi bergerak, atmosfer dan segala macam bergerak di alam semesta hinip malam itu. Hinip kadada apa ramai benar. Malaikat turunan pulang ke bumi mencari orang nang beribadat. Isukan naikannya. Nah sayap-sayap malaikat nang naikan itu dari pagi sampai jam 8 bahkan sampai jam 9 hari mendung kada kawa bersinar dikalangi oleh sayap-sayap malaikat nang naikan ke langit. Apa turun malaikat jar? Ayah mencari orang beribadat. Jam berapa bulikan? Imbas subuh. Oh, kenapa imbas subuh? Telayur kasih dinjar. Kada dasar jamnya naik ke atas. Iyalah malam babila guru malam Lailatul Qadar mun sama dia bungol kada usah betakon. Penting kita mulai malam 20 sampai malam 30 beribadat di Masjid Jami ini mulai setengah berapa? Setengah 2 sampai setengah 3. Nah itu aja sudah. Jadi kalau bulik bersahur, bubuhan ikam ini katapi bersahur juga pinanya. Kenapa guru kada bersahur jar? Baresnya kada dari bapak nang disahurakan. Bayang hajat baca yasin salawat baca doa betul sembahyang tasbih bahajat minta lawan Tuhan terbuka hijab ya Allah mas sembahyang tasbih bilanya tuntung digawi diampuni dosa seumur hidup dah itu aja tapi repot belikan harus repot belikan kada usah belalau pokoknya bila setengah 2 tes mulai
tuntong mudahan 2:30 mudahan siapa nah hendak umpat bila kada masalah kada apa-apa artinya sekadar bahabar gitu tah. Nah karena insyaallah malam esok kita coba untuk membahas wahdaniyat dan kodrat tentang masalah kayak apa beribadat supaya bujur-bujur Allah yang kita kehendaki. Kada ada terlelek yang lain daripada Allah. Berharap hanya Allah yang kita kehendaki. Lain pada Allah kita kepinggirakan. Nah supaya kau mengingirakan yang lain itu kita harus belajar dulu. Paling kada contohnya ini berlian sebiji, ini batu 15 biji. Kita kawam lapas dan membuang 15 biji batu karena tahu batu kada baharaga. Nang baharaga berlian. Nah supaya kayak itu lawan Allah kayak apa? Mudah-mudahan Allah bukakan esok kena kita belajaran bagamat dan mudah-mudahan Allah pahamakan. Tampun minta ridha wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha